Nyob zoo tsoom uas phooj ywg sawv daws, lub sij hawm tam sim no ces kuv thiab Tij Pov wb kuj tuaj txog rau ntawm lub qab zeb lossis qab tsuas foob xab uas thaum ntej kuv yawg Koob lawv tuaj ntaus riam ntaus txua rau pem no yom. Ces kuv coj peb los mus saib lub qab tsuas. Peb pom tam sim ntawm no ces, ntawm no ces yog ib daim uas nplooj tob. Thaum ntej tuaj saib nyuj na yom, thaum ntej ces tuaj saib nyuj ces kuj muab hiab coj los pw ntawm no ces nyuj los pw hauv no na, nyuj los pw rau thaj tiaj hauv no ces yus nyob rau saum no yom. Thov uas lawv lub foob xab mas nyob rau ntawm no. Pom no, nws pem no tseem tshuav cov pob zeb os. Tseem muaj cov pob ncaug, pob ncaug no, pob ncaug nyob no, cov theej no. Peb saib cov theej no na, cov no yog cov theej uas thaum ntej tab lub foob xab rau ntawm no yom. Cov pob zeb no ces yog cov tiam. Saib saib puas muaj dab tsi. Ntsia cov theej, cov theej, lawv muab cov pob zeb no tiag kom lub foob xab nres tiaj tiaj nyob nram rub los pem no. Theej cov no koj yog cov theej uas lawv, siab tas ntawm koj nws tav ntev. Lawv tso lub foob xab khaum ntawm no tuaj, khaum ntawm no tuaj no ces lawv tuaj ntawm no rub, tuaj ntawm koj rub ne. Siab zog ces lawv muab tus pem no rub qi qus qi qus no los. Lawv tias koj niam cuag rub foob xab os no ces yog li os. Tej pob zeb no liab tas, liab tas, liab tas. Coj los thaiv lub qhov theej os. Tej ntoo no dam los no. Cov koj paub ces kub tag tsis tau koj. Niag pob xaiv hab thiaj li. Cov no koj paub ces tag ntsia ib yam ntxim cov tag na tau tsis pab tag koj. Ntsia os. Hab sim siab pas tag. Tav sab, tos tsis tag, hauv ntsag seb ntsuab mas. Chaw txawb no. Tiag os, nce hlo. Saib tom cov zeb na. Saib li xwb mus hab twg, mus so kab zem no las. Nce tom li mus tom. No yog tag nrho lub, peb thaum ntej tso saum no muaj ib xub muv xwb ne. Muaj rab ntoo mus saum no no.